hte Michigan, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hte kalang bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai hku re. Hpung masha ni mung Karai Kasang bau sin makawp maga ai gaw, hkam ja se let ai lam na chye lu ai majaw mung, grai kabu nga nngai. Shawng ningnan mungga de n sa shi yang, anhte kyu hpyi la ga. Tsawra wa Karai Kasang e, nang wa a chyeju san san a majaw, dai ni Michigan kaw nga ai, nang wa hpe tsawra ai hpung masha ni hte rau sha, nawku daw jau lu ai, wa a chyeju hpe nachying shakawn ai, Karai Kasang wa e, ya hkying ten hta nang wa mungga ni hpe anhte ni jawm hti mat wa na re, sumru mat wa na re. Karai Kasang wa e, nang wa mungga gaw grai sung ai re majaw gaw, anhte a bawnu machye machyang hte n chye na n hkawn hkrang ga ai. Karai Kasang a Chyoi Pra Wenyi anhte hte rau rai ya rit, madat hkam la na, dai hkum de shagu a asak prat hta akyu rawng lu ai mungga majing mung nang wa shahpring shatai ya rit ngu, Madu Yesu mying ningsang gang let akyu ra jawm hti la ga law. Amen. Ndai bat n-gun jaw mayu ai ga baw gaw, anhte shingbyi lunghkrung Yesu ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu hku re. Yeremia laika daw kaba 17, 7 kaw na 8 hpe hti na nngai. Yehowa hta shamyet shanat ai wa, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa chyawm gaw a nga ai. Dai wa gaw hka masawn e hkai nna, hka kau e ru kram ai hte nlung hta du na hpe n hkrit nga ai, alap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai, jan gri timung shi tsang shara n nga ai, asi n si ai galoi n nga lu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ya ai Karai Kasang rai nga ai. Ndai hpe anhte ni chyum mungga hta san sha mu lu nga ai. Anhte a shingbyi na shara gaw Karai Kasang sha re. Shi gaw anhte hpe galoi mung bau sin makawp maga nga ai Karai Kasang re. Anhte makau grup yin hpe yu dat yang, anhte ni hkrit na zawn re, shinggan sa na pyi naw anhte ni n wam ai. Gat sa na pyi naw anhte myit masin gaw lawang hta n kram ai. Anhte bungli sa galaw ai shara gaw, ana kap ai masha nga ai, nga na yang, anhte a myit masin gaw lawang hta hkrit gari ai, tinang machyi wa nna, dum nta masha ni jam jau wa na hpe mung grai tsang ai. Shani shagu, makau grup yin gaw, masha ni machyi ai hpe anhte na lu ai. Ya shara ni nga ai nta kaw na nau n tsan ai shara gaw, Myen mung masha, moi ya na bat hta n nga mat ai. Tut na machyi taw ai, positive byin taw ai Myen mung masha ni mung nga ai. Anhte Myen mung masha shada pyi naw hkrum tsup na matu n loi ai. Dai zawn rai ahkying ten re, shanhte hpe hpung hte hkrum shaga ahkying ten hta grai jahkru ai. Galoi ten gara hku byin na ngu hpe tsang let asak hkrung nga ai re. Ndai zawn rai lapran hta, dai ni anhte ni asak hkrung nga ai re. Chyum mungga hta mung mu lu ai. Israel myu sha ni lapran hta kaw mung, ana zingli ni byin rai na n nga mat ai. Karai Kasang amyu myu machyi hkrum ai lam hpe Karai Kasang shamai ya ai hpe mung anhte ni chyum mungga hta san sha mu lu ai. Masha ni, ndai ana zingli ni katut mat wa ahkying ten hta, Chyum laika hku tsun ga nga yang gaw, Karai Kasang hpe grau na chye wa na matu i, Israel hta myu sha ni hpe Karai Kasang sharin shaga ai ngu hpe mung anhte chyum mungga hta mung anhte mu lu ai hku re. Ndai zawn re ai, yak hkak nga ahkying ten hta, anhte ni gaw kadai hpe kam na rai ta? Anhte shinggyim masha ni re hte maren, anhte a bawnu machye machyang hte anhte ni hpa hpe mung dang di lu ai, ngu anhte kam ai. Lang lang anhte gaw, ndai jak rung ni, jak rung jak rai ni hpe anhte kam ai. Tsi ni hpe anhte kam ga ai. Karai Kasang hta anhte gaw, anhte mu lu ai arung arai ni hpe anhte ni kam ai ni anhte tai nga ga ai. Grai Kasang gaw shi hpe kamsham na matu ra sharawng ai Karai Kasang re. Hpa baw majaw nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung makawp maga nga ai Karai Kasang re. Anhte a makau grup yin gaw, ya hpawt ni hput ding, machyi ai masha gaw million hku du mat wa sa na re i. Masha machyi ai 10000 kaw na ya ndai ram million maga de anhte ni du hpang wa sai hku re i. Anhte US ga gaw naw na yang, anhte million hku du wa hkyen nga ai, tsang hpa rai nga ai. Masha 1000 kaw na ndai hku byin wa ai. Ndai ram kap ai kaw na, anhte masha gade ram naw kap na, i, anhte ni n lu myit ai, i, myit dat yang, anhte hkrit na zawn re, i. Makau grup yin gaw grai byin nga ai hkying ten hta, anhte kamhpa na gaw, anhte a lunghkrung rai nga ai Madu Yesu Hkristu re, i, shi hta kamhpa yang, anhte ni gaw myit sim myit sa lam anhte hkam la lu nga ai. Kamhpa ai hkying ten hta anhte ni yawng mayawng hte kamhpa na matu ahkyak nga ai. Ndai yak hkak ai hkying ten hta anhte Karai Kasang hpe kamhpa ai hku anhte n mai rai ai. Anhte a myit masin kau lawang hta myit hkut ai hte Karai Kasang hpe kamhpa na matu Karai Kasang ra sharawng ai hku re. Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta anhte gaw lang lang myit ung ang ai hku na kamhpa ai lam ni anhte ni byin pru chye ga ai. N tsen ai hku na mung, anhte a makam hpe anhte ni kamhpa chye ai ni anhte tai na ga ai. Gara zawn rai timung, anhte ni gaw Karai Kasang hpe kamhpa ra nga ai. Gara zawn re ai, nbungli ru ni anhte makau kaw bung wa rai timung, anhte a makam gaw Hkristu hta rai ra nga ai. Anhte a Hkristu gaw shinggyim lunghkrung nan rai nga ai. Anhte shi hta kam manoi nga yang, anhte ni sep byin ai, anhte ni sep byin ga ai. Anhte ni n tsen ai myit ni galoi mung, anhte Hkristan asak hkrung lam hta nga hkying ten hta, hpa baw byin wa ai ta nga, negative result ni anhte kaw byin pru wa ai, mahtai gaw n kaja ai lam ni byin pru wa ai, makam masham hte nhtan shai ai lam hku anhte byin pru wa ai. Dai majaw anhte a kamsham ai Karai Kasang hpe n tsen ai hku na anhte kamsham yang, mahtai gaw kaja ai hku na anhte galoi mung n pru ai hpe anhte ni mu lu nga ai. Dai majaw makam masham gaw anhte Hkristan a asak hkrung lam hta grai ahkyak ai hpe anhte chyum mungga hta anhte mu lu ai. Karai Kasang a sumsing mungdan zaw, Karai Kasang a kashu kasha tai lu na, Karai Kasang hta anhte ni dinghpring ai masha tai wa lu na matu gaw, anhte a kamsham ai myit gaw grai ahkyak ai re. Kamsham ai myit gaw anhte grai ahkyak ai. Kamsham ai myit gaw sumsing mungdan a zaw hpe hpaw lu nga ai. Dai majaw gaw anhte ni Karai Kasang hte mahku mara lu na matu, Karai Kasang hta shingbyi nga lu na matu gaw, anhte makam hte anhte ni shingbyi ra nga ai. Makam hte anhte ni kanawn mazum ra nga ga ai. Dai ni nang ngai Karai Kasang hte kanawn mazum lu ai gaw, makam masham a marang e, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang e rai nga ga ai. Dai ni Karai Kasang hte anhte ni mahku mara lu ai, ngwipyaw simsa wa lu ai gaw, anhte Hkristu hpe kamsham ai a marang e anhte rai wa lu ai hpe, anhte Roma laika daw ba 5 hta anhte ni san sha mu lu nga hku re. Dai ni nang ngai Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai, dinghpring wa lu ai, hkye hkrang la hkrum ai, ndai lam ni gaw anhte Yesu hpe kamsham ai a marang e re. Dai majaw gaw, anhte a shingbyi lunghkrung gaw Madu Yesu Hkristu re. Ndai zawn re ai ahkying aten hta anhte hkum anhte mung bai myit sumru yu na ahkying ten re, self introspection i, ndai shang na ahkying ten rai nga ai. Ndai zawn rai mayak mahkak byin wa ahkying ten hta, Karai Kasang gaw shi kashu kasha ni, tinang a yubak mara ni hpe bai myit sumru nna, shi hpang de bai sa wa na matu ra sharawng ai re. Anhte a galaw shut ai yubak mara ni hpe anhte ni bai myi sumru nna, Karai Kasang hpang hte hpyi nem tawm bang let, anhte ni sit shang ra nga ai hkying ten re. Anhte Karai Kasang hpang de sit shang wa lu na matu, anhte hpe shingdang ya gaw ndai yubak rai nga ai, yubak nan re. Karai Kasang hpang de anhte sit shang wa hkying ten hta, anhte a mara ni hpe anhte ni hpyi nem tawm ban nna Karai Kasang hpang de sit shang wa ga. Anhte ni chyum mungga hta san sha mu chye lu nga ga ai. Ndai wudang ntsa hta jan hkrum ai lagut damya wa mung, tinang a shut ai mara hpe tawng ban rai na, tawng ban ai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw shi Madu Yesu Hkristu hpe ndai hku tsun ai, Yesu e, na a mungdan hte du wa yang, ngai e dum rit law. Tinang a mara hpe myit dum rai na hpyi nem tawm ban ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hkap la ai hpe mu lu ai. Gara zawn re, hkying ten hta rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe hkap la ai Karai Kasang re, Karai Kasang mara n lu raw ya ai hpa n nga ai. Shi hpang hte sit shang na matu, hpyi nem let sit shang na matu, shi hpe kamsham na matu, ra sharawng ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hta hpa baw ra ai hpe chye ai Karai Kasang re. Shi hpan hpajang da ai shinggyim masha re ai majaw, shi gaw anhte hpe galoi mung n kabai tawn da ai. Shi anhte hpe galoi mung lu na, sha na, jai lang na, jang hpraw lajang ya ai Karai Kasang re. Mahte laika daw ba 6, 26 kaw na 23 hpe hti yu shaloi anhte mu lu nga ga ai. Ntsa malen pyen ai u ni hpe mung bau maka nga ai mung Karai Kasang re. Anhte Amerika ga kaw sa du rai na, anhte kashu kasha ni, hpaji ni sharin achyin hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju re. Anhte n byin n tai ai, anhte Wunpawng myu sha ni 1.3 million ram sha nga ai, anhte ram sha ni, nang ngai hpe Karai Kasang ndai mungdan ga de woi sa wa gaw, yaw shada lam nga ai. Karai Kasang a tsawra myit grai hkam la ai kashu kasha ni anhte re. Anhte lu na, sha na, jai lang na matu lajang ya mung Karai Kasang re. Anhte a bawnu machye machyang, anhte grai shakut nna Amerika kaw du sa ni, anhte langai mung n lawm ga ai. Karai Kasang a tsawra myit shi lakawn ai a marang e anhte ni ndai kaw du ai re. Karai Kasang gaw majoi na, yaw shada lam n nga sha, anhte hpe Amerika de n sa du shangun ga ai. Shi a yaw shada lam kata kaw anhte ni asak hkrung nga ai ni re. Karai Kasang gaw hpawt ni sha na matu lajang ya Karai Kasang re. Hpawt ni hpawt ting hpa baw byin wa na ngu mung, Karai Kasang lata kaw re. Anhte ni n tsang ra nga ga ai. Shi gaw anhte hpe shadi shagu bau sin makawp maga nga ai Karai Kasang mung shi rai nga ai. Rai nna, anhte kamhpa na gaw Karai Kasang langai sha rai nga ai. 91 lang na Shakawn Kungdawn 1 kaw na 2 hpe hti na nngai. Myit sha anhte kahti galai mung anhte ni hti lai mat wa sai. 91 lang na Shakawn Kungdawn 1 kaw na 4 htu hkra hti na nngai. Tsaw htum ai Wa a shim ai shara e dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun rawng ai Karai Wa a shingnip hta anga nga lu ai. Ngai gaw Yehowa hpe nye a shingbyi shara hte wa hpang, ngai hpa nga ai Karai Kasang nan rai nga ndai, nga nna tsun nga na nngai. Kaning rai nme law, shi gaw u hkam ai wa a mahkam hte bya wa ai ana ahkya hta na nang hpe mawai la na ndai. Shi a singkaw mun hte shi nang hpe magap da nna, shi a singkaw npu e nang shim nga lu na ndai. Shi a sadi sahka gaw n-gang hte hpyen palawng rai nga ai. Ndai chyum mungga hta yu hkying ten hta, anhte kamhpa na gaw Karai Kasang langai sha re, dai hpe anhte ni mu lu ga ai. Anhte shinggyim masha ni re hte maren, nkau mi gaw gumhpraw hpe kamhpa ni nga ai, technology hpe kamhpa ni nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe kamhpa ra nga ai. Anhte Yawhan laika daw ba 14:1 hta mung tsun ai, anhte gaw Madu Yesu Hkristu kamhpa na matu i, chyum mungga hta mu lu ai, anhte myit masin hkaw lawang mahkra hte kamsham na matu grai ahkyak nga ai. Isaya laika daw ba 26, daw kaji 4 hpe hti na nngai. Isaya laika daw ba 26, daw kaji 4. Yehowa hpe prat tup jaw lup hkamsham nga u. Madu Yehowa gaw htani htana lunghkrung rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte a lunghkrung re, anhte aten shagu kamhpa ging ai, anhte myit ru myit ra hkrum ai hkying ten hta shinglum na shara, lamu marang ni kaba htu nna, jam jau wa hkying ten hta anhte ni shinglum na shara gaw, ndai anhte a lunghkrung rai nga ai, Karai Kasang hta rai nga ai. Anhte Isaya laika daw ba 26 daw kaji 4 hta mung anhte asan sha mu lu ai. 26 lang na Shakawn Kungdawn 1 hta mung anhte mu lu ai. Kamsham ai hkying ten hta anhte ni temporary n mai rai ai. Jahkring ndai zawn re jam jau ai hkying ten hta sha anhte ni nawku Karai Kasang hpe kamsham nna, tinang nga mu nga mai ai ja gumhpraw ni rai shang ai hkying ten hta Karai Kasang hpe malap mali rai na tawn ai ni anhte n mai rai nga ga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ngu hta gaw, anhte a hkum anhte surrender galaw na matu grai ahkyak nga ai. Karai Kasang e, ngai hpa n htang di nngai, ngai hpa n byin nngai, nye a asak hpe jai lang rit, ngai nang hpe kamsham nngai, ngu na anhte a surrender galaw ai lam re. Dai rai majaw gaw, anhte a asak a garai tai ya rit, ngu nna Karai Kasang hpe hpyi nem let, anhte ni shi hpe kamsham ra nga ga ai. Anhte chyum mungga hta anhte ni grai mu lu ga ai. Shinggyim masha re ai majaw, masha gaw tinang byin wa ai hkying ten hta, tinang hkum tinang grai kamhpa wa ai, tinang hkum tinang grai kam ai, tinang byin ai majaw, tinang hkum tinang grai kam ai ni re. Anhte ni tinang hkum hpe n kam na matu Chyum laika hta mung anhte hpe grai matsun da hpe anhte mu lu ai. Ga Shagawp laika daw ba 3, 5 kaw na 6 hta mung anhte hpe n-gun jaw da ai. Tinang a ngen hpaji hpe n shamyet shanat na matu, Karai Kasang a mungga anhte hpe n-gun jaw da ai. 49 lang na Shakawn Kungdawn 1 kaw na 13 hta mung anhte hpe n-gun jaw da nga ai. Anhte byin wa ai, chye wa ai hkying ten hta, anhte ni Karai Kasang hpe n mai malap ai. Karai Kasang hpe anhte myit masin hkaw lawang kaw na, kamhpa ra nga ai. Shinggyim masha re majaw gaw, anhte ni hkrit tsang chye ai. Anhte ni hkrit tsang chye ai hkying ten hta, anhte grai hpang hpe, grai hpe anhte ni kamhpa ga, Karai Kasang hpe anhte kamsham ga. 56 lang na Shakawn Kungdawn 3 kaw na 4 hpe hti na nngai. 56 lang na Shakawn Kungdawn 3 kaw na 4 hpe hti na nngai. Hkrit ang ai nhtoi hta e chyawm gaw, ngai nang hta hpa nga na nngai. Karai Kasang hta shi a ga hpe ngai shakawn nga nngai. Karai Kasang hta ngai machyu nga nna, hpa mung n hkrit nga nngai. Masha ashan ngai hpe hpa di lu na rai nga a ta? Anhte ni shinggyim masha ni re majaw, hkrit ai ahkying ten ni nga na re. Hkrit ang ai nhtoi hta e, ngai nang hta hpa nga na nngai. Hkrit tsang nga ai hkying ten hta anhte gaw Karai Kasang hpe kamhpa ra nga ai. Gara zawn rai ru rap n dut ai hkying ten hta rai timung, anhte Karai Kasang hpe kamhpa ra nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ya ai Karai Kasang re. Ya, anhte machyi makaw hkrum, anhte makau grup yin gaw machyi makaw anhte hkrum ai ni grai nga ai. Bungli sa hkying ten hta mung anhte machyi ai masha nga a da nga anhte na ai. Anhte gaw hkrit ai, masha re majaw gaw hkrit ai. Ndai zawn rai hkying ten hta rai timung, anhte Karai Kasang hpe kamsham ra nga ai, shi gaw anhte hpe galoi mung bau sin makawp maga nga ai Karai Kasang re. Shi gaw anhte a lunghkrung re, anhte a hkye la madu rai nga ai. Anhte ndai Shingran laika daw ba 1, 17 hte 18 hpe hti na nngai. Shingran laika daw ba 1, Yawhan a shingran laika daw ba 1, 17 kaw na 18. Dai wa hpe mu jang, shi a lagaw nhpang e si ai wa zawn ngai kadawn taw mat nngai. Shi gaw shi a hkra lata nye a ntsa e mara ya nna, hkum hkrit e, ngai gaw ning shawng wa mung, jahtum wa mung rai nga nngai hte, ahkrung nga ai wa mung ngai rai nga nngai. Ngai si ai, si ni ai rai timung, yu u, htani htana prat dingsa e ngai ahkrung nga nngai. Si hkrung si htan mungdan a sumtsaw hte katsan ga na sumtsaw ngai lang nga nngai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu gaw asak hpe jum tek da ai Karai re ngu hpe mungga hta mu lu nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw si ai hpe n hkrit na matu anhte hpe tsun da nga ai. Htani htana ngu hpe n hkrit na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe jum tek da nga ai, ngu hpe ndai chyum mungga hta anhte hpe mu lu ai. Anhte shinggyim masha re majaw, hkrit asak hpe, sum na hpe hkrit chye ai ni anhte rai nga ai. Asak hpe n hkrit ra na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe jum tek da ai da. Si na hpe n hkrit na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe jum tek da ai da. Htani htana hpe n hkrit na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe jum tek da ai. Dai majaw, tsawra ai machyigan buga hpung masha ni, anhte a bawnu machye machyang, anhte a myit masin hta, anhte hkrit na, anhte asak hkrung nga ai hkying ten re i, anhte a kashu kasha ni, lama ma byin wa na hpe anhte ni yawng hkrit ai, anhte buga hpung masha ni, hpawt ni hpawt din hpa baw byin wa na anhte n chye ai, gade na du hkra anhte ni ndai zawn re na nga ra na, anhte ni n lu myit ga ai, anhte n chye ga ai. Anhte a asak prat gaw, Madu Yesu Hkristu jum tek da ai re. Anhte kamhpa na gaw Karai Kasang rai nga ai. Anhte a lunghkrung Madu Yesu Hkristu re. Anhte shing yak hkak ai hkying ten hta anhte shingbyin na gaw Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte a shingbyi lunghkrung rai nga ai, ngu na ndai mi hte n-gun jaw mayu re law. Dai hkam la ni yawng ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.